Hnub no vas thib 13 lub 1 hlis ntuj 2025 lawm. Tuaj tsa dab laug nkawd lub tsev nyob rau nkawm Huaib Lis Ci, mus Huaib Xais kheem Npaum Kiaub. Ces no na, cov nais xam ces muaj peb tug xwb ces tsam no ces tsa tsis laib cov ncej loj loj no, ncej 4 mev nkaus ces tsa tsis laib ces hu kwv tij tuaj xwb. Kwv tij tuaj tsa xwb tsam no. Kwv tij coob ces ntshe kwv tij coob ces li no ntag, tag pheej yug, pheej yug coob coob es kom thiaj li, mas Ua yus, tsa nyuaj tshaj yus. Niag ncej loj ntev no na. Tus no tuaj qw haib tshaj yom. Ces koj tsis nrog lawv ua hov, tsis ua yom, nyob pem no saib xwb na. Wb tsis txawj ua, nyob pem no xwb. Lub tsev no yog 17 mev 60 xas tis, khun 7 mev dawb, ntev kawg. Ua tau mas ntev li ib lub nyuag me nyuam tsev kawm ntawv no. Cov phooj ywg, nej sawv daws los caum caum peb lawm. Ua tau seb tag nyiaj npaum li cas, ces kuv yuav coj los xab nawm tso rau hauv TikTok thiab hauv Face lossis yog hauv YouTube no rau sawv daws saib na. Tsis ua los tsis tau tsev nyob li thiab no ces hnub no tuaj tsa li no ces pab mas hais tias ob hlis tej ces tej zaum tau nyob thiab no na. Cov nais xam hais na. Tus nqe ntiav nqe teg yog 7 vam 2000 npaj na. Ho cov nqe yuav ub yuav no no mas xyov tias yuav tag npaum li cas tsis tau paub li na. Ces cia thaum twg ua tag no kuv mam li muab khi lais zoo zoo mam li muab khauj rau sawv daws paub na. Ua tsev tha ma das, ua tsev koj de npov xwb. Ces sawv daws tuaj caum caum peb thiab txog thaum kawg seb yuav ua tau zoo li cas na.